Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, актуалра злоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аиааира ду амш 76 шықәса ахыҵра ааигәахоит. Лаҵарамза 8 рзы иԥсы ҭазгьы 80 шықәса ихыҵуан археолог, ауаажәлартәи аполитикатәи усзуҩы Иури Воронов. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ахыбра аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ирызкуп иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Иааигәахоит агәырӷьара ду зцу амш. Аԥснынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз, Рейхстагнӡа инаӡаз дыруаӡәкуп Леонид Ҳашба. Иахьа иуаажәлар дрылагыламзаргьы, иҟаиҵаз афырхаҵара наунагӡа аҭоурых аҿы иаанхоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз Аԥсны аҵеицәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Ԥақәашьаа. Аибашьра ианалага афронт ахь ицаз дыруаӡәкын Леонид Христофор-иԥа Ҳашба. Иара хаҭала дызлахәыз ахҭысқәа, иааирԥшыз агәымшәара аҭоурых аҿы иаанхоит. Сара иахьынӡаздыруа, Ԥақәашьынтәи ицеит 300-ҩык рҟынӡа аҟара. Еиҭахеит, абра список ҳамамгьы ыҟоуп, хабар диӡны иҟоуп, 130-ҩык ануп абра еиҭахаз рҟны. Абарҭ рҟынтәи ара Аџьынџьтәыла еибашьра аҟынтәи агеройство зыхәҭаны иҟаз, абра Володиа Ԥачлиа ҳәа дыҟан, абри «Матросовый подвиг» ҳәа абри аҩыза ҟаиҵеит, уи ирымҭеит аибашьра. Уи сашьҭалан са Қарҭгьы сцахьан. Грышьа Кәакәасқьыр дыҟан. Убригьы аибашьра ааны аџьабаа ду ӷәӷәаны ибан, аха уигьы ирымҭеит. Липа Христофор-иԥа абригьы представление иманы, абри агеройство азыҳәан. Уигьы ирымҭеит. Леонид Ҳашба Липа ҳәа иарҳәон, иара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан дтанкистын, дрылахәын атанктә еидыслара дуқәа. Атанк дақәтәан деибашьуан. Акырынтә итанкгьы иеихсхьан. Егьа ус акәзаргьы, иара қәҿиарала деибашьуан, егьа уадаҩра дақәшәаргьы далҵуан. Насгьы иара ҟазшьас имаз аибашьцәа реидкылара, ԥхьаҟа рнацара, убри зылшоз иакәын. Леонид Ҳашба икәылӡы машьына ала Берлин далалеит. Аибашьҩы Рейхстагтәи аҭӡаҿы Сухум Хашба ҳәа адҩыла аанижьит. Уи анапынҵа «Автографы Победы» захьӡу еицырдыруа асоветтә поет, ашәҟәыҩҩы Евгени Долматовски ишәҟәгьы ианылеит. Уи аҭыԥ инеиз аибашьҩы Рейхстаг аҭӡаҿы иаанижьыз дарбанзаалак иҭаххон напҩырак. Убас иаргьы убра ихьӡи дахьынтәааз ианиҵеит ҩажәак. Ақырҭцәа Сохум ҳәа уаҩы ракәын, иара Л. Хашба Сохум ҳәа аниҵеит. Леонид Ҳашба Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы аорденқәеи амедалқәеи ианашьан. Ианашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден, ианашьан иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра аҩбатәи аҩаӡара аорден, убас амедалқәа агәымшәаразы ирацәоуп амедалқәа, ф-медалк ианашьан. Леонид Ҳашба ихьӡ иқыҭа гәакьа амҩақәа руак иахҵоуп, акультура аҩны иахьаҵанакуа иқәыргылоуп ибиуст. Абри ижәбо абаҟа, абри аҳәынҭқараа роуп изыргылаз, аҳәынҭқараа роуп иҟазҵаз. Ари ижәлантә аҟны дрымырӡеит, абас почётное место, сара ара аус зуан усҟан, почётное место аҟны дааҿыр ҳҭахуп рҳәан, нас уи ари Дом культуры ҳәа дворец иҳамоу уи гылаӡамызт усҟан. Асельсовет абна игылан, егьи абра иҳазгылан аконтора ҳәа имаҷны абас амҩа ҳаман абра. Абри аҟны абра дааганы абра дыржит. Убри анаҩс абарҭ ижәбо аҵлақәа, абарҭ, уи усҟан ани абаҟагьы ҟаҳамҵаӡацызт, иҟаҵаӡамызт. Абри ратәгьы изеиҭаҳауа абри аллеиа ҳасабла, мҩа ҳасабла иҟаҵан. Леонид Ҳашба Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырххьан, иара убас Леонид ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатын. Москва аус иуан. Нас абра Гәылрыԥшь иҟоуп абри селекционный станциа ҳәа иашьҭан, уажәы опытный станциа ҳәа иашьҭоуп, убра аус иуан директорс. Абра иааигақәаз ртәы, абри аихаҳаратәы ашәҟәқәагьы ҭыжьны иҟоуп, ирацәаҩны аброшиурақәагьы, ашәҟәқәа, иара абри апекан ҳәа иҟоугьы убри иара иааганы, еихаҳаны, егьин абас ала аселекциақәа ҟаиҵон. Иара кандидат сельскохозяйственных наук ҳәа дануп. Докторски ашәҟәы иҩны иман. Аха дахьымӡеит, аҭыжьра, азащита дахьымӡеит. Абас аҟынӡа ахшыҩ ӷәӷәаны измаз уаҩын иара. Леонид Ҳашба диит 1908 шықәса рзы, ақәра ду нимҵаӡеит, иара 1970 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит. Иара ихылҵыз аҷкәыни аӡӷаби, аҷкәын дыԥсит ҳәа саҳаит са Урыстәылаҟа. Аӡӷаб дыҟоуп иара Москва аус ианиоуз иуаҭах аҟны дыҩноуп, лхәыҷқәа, лара абас ала дыҟоуп. Аха ҳара даҳцәыӡуп, дҳаздырӡом. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл ахьчараз игылаз аҵеицәа ргәымшәара иабзоураны иахьа ҳауаажәлар Аиааира ду амш рҽазыҟарҵоит. Иааиуа амшныҳәа рыдысныҳәалар сҭахуп ҳветеранцәа, иахьа иҟоу зыԥсы ҭаны иҳамоу, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, агәамч. Иԥшьоу аиааира агараҿы аибашьцәа рлагалеи иаадырԥшыз афырхаҵареи еиҵагылоу аҿар рзы ҿырԥштә бзиан иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Иури Николаи-иԥа Воронов иԥсы ҭазгьы ихыҵуан 80 шықәса. Иури Николаи-иԥа Воронов дыргәаладыршәарц иара анышә дахьамадоу аҭыԥ ахь инеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, аминистрцәа, аҵарауаа, Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, ауаажәларра. Араҟа имҩаԥган амитинг, уаҟа ицәажәоз зегьы иазгәарҭон Иури Воронов иҭҵаарадырратә усумҭақәеи ҳтәыла аполитикеи ауаажәларратә усқәеи еснагь дышрылахәыз. Иара 13 шықәса ракәын ихыҵуаз раԥхьатәи иархеологиатә ԥшаамҭақәа аҳәынҭқарратә музеи ианаиҭаз. Аԥсны ахи аҵыхәеи аԥшаарақәа ахьымҩаԥимгацыз ҭыԥ ыҟамызт. Иҭҵаарадыррақәа аиҳарак зызкызгьы Ҵабалтәи акультура акәын. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Иури Воронов Урыстәылатәи аканалқәа рҿы иқәгыларақәа раан дазааҭгылон аибашьра атәы. 1995 шықәса, цәыббрамза 11 рзы Иури Воронов иҩны инеины ихсны дыршьуеит. Ихьӡ ахуп Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ, Аҟәа амҩадуқәа руак, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Иахьа ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы анышә иамадоу аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, ҳтәыла Аԥсны ҭҵаарадырралеи хшыҩлеи џьабаалеи ахьӡ аԥша ҳаразкуаз ауаҩы Иури Николаи-иԥа Воронов иԥсы ҭазгьы ихыҵуан 80 шықәса. Уи далгеит Египет ҭҵаара мрагыларахьтәи аҟәша иатәыз Ленинградтәи аинститут. Убри нахыс, даналга нахыс, Аԥсны еиуеиԥшым аусурҭақәа рҿы аус иуан. Иара 800 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырратә публицистикатә усумҭақәа аԥиҵеит. 30 инареиҳаны монографиақәа. Иара иқәгыларақәа, еиҳараӡакгьы адоктортә диссертациа анихьча ашьҭахь, аполитикатә, уаажәларратә усура иҽы алаирхәуеит. Убраҟа иааԥшит Иури Николаи-иԥа Воронов Аԥсны, ҳтәыла, иԥсадгьылны ииԥхьаӡоз, уи шихьчоз, иахьакәзаалакгьы дахьықәгылоз, ииҳәоз ашьақәырӷәӷәара шилшоз. Иара даӡәыкны ашьақәырӷәӷәара илшеит егьырҭ аҵарауаа дырҿагыланы Аԥсны иашьагәыҭоу аԥсуа жәлар шҳакәу. Иара иаԥиҵоз аҭҵаарадырратә усумҭақәа зегьы иахьагьы, даҽа аамҭак азыҳәагьы ишҵабыргу ус еиԥш иаанхоит. Аԥсуа ҭҵаара институт анапхгара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь ашәҟәы ҳаҩит. Сынтәа жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа мҩаԥаҳгарц, том рацәала иҭыҵуа ишәҟәқәа рхыԥхьаӡара ацҵара уҳәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада адгылара ҳауит. Уи нас ҳаидтәаланы иаҳа инымҩаԥаҳгаша аҿҳәара алаҳхуеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҳус еицаҳзеиԥшу иадгылаз. Уважаемая Светлана Владимировна, уважаемые присутствующие, Юрий Николаевич Воронов — это выдающийся политический деятель, археолог, историк, кавказовед, человек, душой болевший за судьбу своей родины и всегда отстаивавший правду. Его богатейший творческий потенциал всегда был обращён на благо Абхазии. Свои научные взгляды Юрий Николаевич отстаивал в жёсткой полемике с историками, отрицавшими этническую самобытность абхазов и их автохтонное происхождение на своей территории. В своих статьях и научных трудах он разоблачал фальсификации абхазской истории, оперируя вескими аргументами. Имя Юрия Николаевича навсегда вписано в страницы и политической истории Абхазии. На посту вице-премьера правительства Республики Абхазия он не раз отстаивал интересы нашей Родины на международной арене, участвовал в многочисленных конференциях, дипломатических встречах. Юрий Николаевич прожил не очень долгую, но яркую жизнь, внёс значительный вклад в осмысление многовекового исторического пути, пройденного Абхазией и её народом. Народ Абхазии с благодарностью чтит память замечательного учёного, борца за свободу и независимость Республики Абхазия, бережно относится к его бесценному наследию. Спасибо. 20-тәи ашәышықәса, аҩбатәи азбжазы, Аԥснытәи археологиатә наука ажәҩан зырлашаз дыруаӡәкуп Иури Николаи-иԥа Воронов. Анцәа ииҭаз абаҩхатәреи аҟыбаҩ ҷыдеи, ианалитикатә усуреи иекспедициатә ԥшаарақәеи ирыбзоураны Иури Воронов дхалеит аҭҵаарадырра ашьхарахь. Иара иԥшаахқәа, адгьыл иҵихыз артефактқәа иахьа Кавказ зегьы аҭоурыхтә археологиатә дыррақәа рзы ишьаҭоуп. Баҟақәак реиԥш ҳҭоурых азы ишаҳаҭуп. Ԥсра аҽнынӡа изхамышҭуа хҭысхеит Иури Николаи-иԥа Воронов идоктортә диссертациа ахьчара. Москва аҭоурыхтә институт аҿы академик Борис Рибаков имҩаԥигон адиссертациатә хеилак аизара. 10-ҩыла ақырҭуа ҵарауаа ақәылаҩцәа реиԥш ижәлеит Иури Воронов. Иара ақәԥаҩ бзиа иеиԥш, аҭак џьбарақәа апыҟҟаҳәа ианриҭалак, идулаан икаҳауан. Ҳара аԥсуаа ҳгәы ҭыԥраан ицон, азал аҿы ҳрацәаҩын итәаз. Ҳҭоурых ҵабырг, аурыс ҵарауаҩ еиҿамс абас дырра ҵаулала, хьыӡла-ԥшала иахьихьчоз. Иара итәы иаиргеит аҵарауаҩ уи аҽны, ихьчеит идоктортә диссертациа, ихьчеит Аԥсны аҭоурых. Аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥара ианаццакьаҳәымҭаха, Иури Николаи-иԥа Воронов, ишырҳәо еиԥш, абырсааҭк дполитикхеит, дипломатхеит. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҿыц ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба дархьажәҩаны дааивагылеит, иаҳҳәап, Тарас Шамба, Константин Озган, Зураб Ачба уҳәа реиԥш. Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы Аиааира ду амшныҳәа аҳаҭыр азы имҩаԥысит аконцерт. Уи иалахәын ахәыҷтәы коллективқәеи аниматорцәеи. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа излырхиаз анҵамҭа. Аиааира ду амш аламҭалаз Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы еиҿкааз аконцерт иалахәын ахәыҷтәы коллективқәа. Дара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазкызи егьырҭ ашәақәеи нарыгӡеит. Аныҳәатә концерт аҿы иқәгылоз ахәыҷқәа ракәзар, ргәалаҟазаара бзиан. Ирҳәеит ас еиԥш иҟоу аныҳәа аҽалархәра дара рзы шгәахәара дуу. Сара иахьа даара сгәалаҟазаара бзиоуп, избан акәзар, сара иахьа салахәуп абри аҩыза ибзиоу аконцерт, Аиааира амш иазкны. Инасыгӡеит ашәа, иахьӡуп иара «Журавли». Сара даараӡа исгәаԥхон убри ашәа ианысҵоз, избан акәзар, иара даараӡа аҵакы рацәоуп. Сара ажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа Аиааира амш ду. Сара ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, шәыҩнаҿы есымша зегьы ибзианы иҟазарц. Аныҳәахь имҩахыҵуаз ахәыҷқәа зырлахҿыхшаз ахәмаррақәа рзеиҿкаан, дара аамҭа шырхыргоз уажәы акадрқәа рҿы ижәбоит. Иахьа Аныҳәатә концерт еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа абзоурала, аусмҩаԥгатә иалахәын амузыкатәи, аҟазаратәи школқәа рҵаҩцәа. Раԥхьаӡа иргыланы зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа Аиааира амш, Аиааира ду амш. Иахьа акультура аусбарҭа иаҵанакуа амузыкатә школқәеи, аҟазаратә школқәеи, асахьаҭыхратә школи рылшарала еиҿаҳкааз усмҩаԥгатәуп. Излауаз ала иҳармаҷит, избанзар, аҭагылазаашьа иҟоу зегьы ижәдыруеит, аха иазгәаҳамҭаргьы ҟалаӡом. Абас апарк аҿы еиҿаҳкаарц иҳаӡбеит. Ахәыҷқәа гәацԥыҳәарала рҽазыҟарҵон, ирдыруан, ари иҟоуп ара авокалтә-инструменталтә группа Диоскуриа ҳәа захьӡу, уи иахьа дара рзы дебиутуп. Убырҭгьы иахьа даара ргәы хыҭ-хыҭ. Иара убас апарк аҿы ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа цәыргақәҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи 8, 9 рзы Дәрыԥшь имҩаԥысуеит аҽырҩрақәеи еиуеиԥшым амилаҭтә аҽтәы спорт хәмаррақәеи. Уи иалахәуп Лыхны, Ҟәла, Нархәажәан, Дәрыԥшь, Аацы, Џьырхәа, Дәрыԥшь ақыҭақәа. Традициала есышықәса Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан игаз Аиааира амш ахьӡала имҩаԥысуеит аҽыбӷаҟазаразы Гәдоуҭа араион ачемпионат. Сынтәа уи иалахәуп ф-командак. Раԥхьатәи амш аҽны имҩаԥган ҩ-гәыԥкны ишоу акомандақәа реицлабрақәа афинал ахь анеиразы. Убас аҵәеигәыҵараҿы Аацы ақыҭеи Дәрыԥшьааи ахьеицлабуаз, аабеи акеи ҳәа аиааира ргеит Аацытәи аҽыбӷаҟазацәа. Ҟәланырхәаа Лхаа ириааит 15-2 ҳәа. Ҽыла ампыл асраҿы Ҟәланырхәаа Џьырхәаа ириааит 16-5 ҳәа. Лхаа Жәандәрыԥшьаа ираԥыргеит 12-6 ҳәа. Имҩаԥгаз аҽырҩрақәа рҟны иаиааит Џьырхәа ахаҭарнак Беслан Барганџьиеи Дәрыԥшьтәи аҽыҩ ҷкәын Саид Гәынбеи. Аицлабрақәа рцашьа дазааҭгылоит Гәдоуҭа араион аспорт хеилак аиҳабы Џьарназ Бениа. Иахьа раԥхьа аиԥылара ҳалагеит ҽыла аҵәеигәыҵара, ара ҩ-группанк ишоуп, агруппак аҿы х-қыҭак, егьи аҩбатәи агруппа даҽа х-қыҭак, убасгьы аҵәы, ампыл, иахьа, уаҵәы афинал ауп, иахьа ахәмаррақәа рызегьы иахьа иаҳҳаркәшоит. Ампыл асра, аҵәеигәыҵара актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи аҭыԥ аанкылара, уи уаҵәтәи амш ауп, ԥсуаҵас аҽырхәмарра. Даҽа хҽырҩрак уаҵәы иалҵуеит. Иахьа ҩ-ҽырҩрак мҩаԥаагахьеит, даҽа 1800 метра ашьацқьа ахарҭәа аҽқәа дәықәҵахьеит, уи игәаларшәара иазкуп Аԥсны зҽаԥсаз аҽыбӷаҟазаҩ Денис Илиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ахыбра аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп. Ари аҩыза алкаа ҟаҵан Аԥсны акультура аминистрра акомиссиа имҩаԥнагаз агәаҭарақәа рышьҭахь. Агәаҭарақәа ирылахәын аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылареи афилармониа ахадареи. 2000 ашықәса рзы аҳәынҭқарратә филармониа шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылан. Ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма уҳәа зегьы рҿыцын. Аҽыкәабарҭақәа ҩба аремонт рызун. Аусурақәа мҩаԥнагеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Иахьа аҽыкәабарҭақәа ыҟоуп, аха урҭ рхархәара даҽа уск иазкуп. Иҟаҵаны ианраҳҭоз абри 2008 шықәса анҵәамҭазоуп. Убри аахижьҭеи абри ишыҟаҳҵаз иҟоуп. Аха Руслан игәамԥхар сыздыруам, адиректор, арҭ аӡыхь ааиуаз зегьы азаглушкақәа аҭаны имоуп, аха уажә ҿыцны иҟаҳҵоит абра, иахьа ҳаилацәажәон, акабинақәа ԥшӡаны иааганы иларгыланы, абыржәтәи аамҭа иақәшәо. Акафель бзиоуп, ҳахьнеилакгьы зегьы ижәбоит, макьана уаҩ игәы иаахәаратәы иҟоуп, 13 шықәса хыҵит, аха ибзианы иаанхеит. Нас анҭ акабинақәагьы, атуалеҭқәа рҽахаазгьы ибааит ҵаҟа. Аиха иалхын, аиха сырость ихаау, влажность ихаау, схаара зычҳаӡом, убырҭгьы ҳаԥсахыр ҳҭахуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аиҳабы Руслан Ҳаџьымба аҽыкәабарҭақәа аус зырымоу ахҳәаа азиуеит. Иаанаҳамкылар ада ԥсыхәа ҳмоуит. Избанзар, аӡы ахьацәцоз зегь нас астенкақәа бжьнахуа иалагеит. Дара зҽызкәабозгьы хәыҷык ишакәым иазныҟәо ианалага, нас иаҳмыркыр ада ԥсыхәа ҳмоуит. Асантехникҵәҟьақәа аӡәык-ҩыџьак аагахьеит, аха нас ирылшоз ҟарҵон. Абри асмеситель ҳәа иҟоу, ҩынтә-хынтә раҟара иҳаԥсаххьеит. Аха егьа уԥсахыргьы нас, аӡы ԥыҭк ара ианыҩнагылалак, абарҭ астенкақәа зегьы абас иалҵуеит, ибыбышӡа ишәҭуеит. Убыс иҟамларц, ибжьымсырц азыҳәаны иаҳаркыр акәхеит. Ацәыкәбарҭақәа рҽахьырыԥсахуа ауадақәа, иҷҷо аҭӡамцқәа, иԥҽу ашәқәа уҳәа аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Абра сыгәы иалоу ҽакы ыҟоуп, абра кондиционирование зима, лето ҳаизырхьшәашәо, нас изырԥхо, абна жәблок кнаҳауп адәахьала, убри аахижьҭеи уаҩы имрыцқьаӡацт, уаҩы дахәамԥшӡацт, фреон ҭоума, иҭамма, иҟоу шыҟоу ҳаздырӡом, абри иҳаӡбеит уигьы аспециалистцәа ааганы игәарҭо, иахәаԥшуа. Ну, ишрыцқьатәу саргьы издыруеит, шәаргьы еилышәкаауеит, 13 шықәса акондиционер унакьымс, уи иҽеины аус ахаангьы иазуӡом, убас иҟоуп ара. Аԥснытәи афилармониа ахыбраҿы иахьагьы аколлективқәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Лассы-лассы ҳтәыла иаҭаауа аҳәаанырцәынтәи аколлективқәагьы араҟа ақәгыларақәа рымоуп. Дук хара имгакәа Аԥсныҟа иаараны иҟоуп Моисеев икәашаратә коллектив. Аԥсны акультура аминистр иахь иаҵанакуа аобиект аҭагылазаашьа ҳмилаҭ ихаҿроуп. Ҳтәыла акультура аминистр Гәдиса Агрба агәаҭарақәа рышьҭахь алкаа ҟаиҵеит, ахыбра аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп ҳәа. Аинспекциатә гәаҭарақәа мҩаԥаҳгеит, акультура министр рхаҭарнакцәеи Аԥсны ргылара аиҳабыреи аусзуҩцәагьы ҳкомиссиа иалан. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарратә филармониа аремонт ҟаҵеижьҭеи 13 шықәса инареиҳаны аамҭа цахьеит. Убри аҟынтә, хымԥада, даара ирацәоуп иҟауҵаша. Иҳаӡбеит, иагу иабзоу зегь ҳахәаԥшит. Насгьы, иара ишыҟазаалакгьы, иара ари культуратә хануп. Убри аҟынтә ишықәнаго, иара аусзуҩцәагьы иазныҟәароуп, ицқьазароуп, ишақәнаго зегьы ыҟазароуп, избанзар асасцәа даара лассы-лассы имҩахыҵлоит арахь, убри аганахьалагьы иҟоуп азҵаарақәа, уи азҵаарақәа аамҭа бамгакәан иӡбахоит. Ҳаргьы абыржәы Аԥсны ргылара ахаҭарнакцәеи ҳареи убыс еибаҳҳәеит, аамҭа мгакәан арҭ азҵаарақәа зегьы рус рыдулара ҳалагоит. Иаарласны аиҭашьақәыргылара апроект-сметатә қьаадқәа нашьҭхоит аминистрцәа реилазаарахь. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, адырраҭара «Сабшалазы». Риҵатәи ареликттә милаҭ парк аҿы аԥхынтәи асезон аилашра иалагахьеит. Уажәнатә иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Лаҵарамза 1 инаркны 8-нӡа иаҭаахьеит 18 000-ҩык инареиҳаны. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала». Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа, сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара иеишәымган.